Inggih Ratu Ida Dane, para pamedek sekarang sami, duaning ragan dane jero pemangku sampun puput ngastawayang minakadi atur-atur sane wenten ring ajeng, sane mangkin parikramaning sembah jagi kakawitin. Inggih, ukup-ukup tangan kara kalih. Kapertama, sembah puyung, durus sembah. Inggih, kadunang. Sembah kaping kalih, mapiranti antuk sekar petak, pangacepin majeng ring Ida Sang Hyang Siwa Aditya. Durus munggah. Semua duitnya masalah tadi ya? Jam berapa? Ada masalah? Nyuruh ini aja. Inggih, kadunang. Sembah kaping pat, mawali mapiranti antuk wangi, sekar jangkep tangkat. Pangacepin majeng ring Ida Sang Hyang Samudaya nglungsur wara nugraha. Durus munggah. Inggih, kadunang raris tepik kabeh, kasumpang ring swadwara utawi ring karna, sihna bakti majeng ring Betara. Sembah kaping untat, mawali katur sembah puyung, aturang suksma majeng ring Betara. Durus munggah. Inggih, kadunang. Inggih, aturang titiang majeng ring jero pemangku, Permas Ida Betara, para sutrin Ida. Aturang titiang, aturang ayah, kadunang wangsu padan Ida, tur kasiratang majeng ring Ida Dane, para pamedek sane sampun ngaturang sembah bakti. Inggih, Ida Dané, para pabedek sinareng sami, duaning sampun kapicet yuda lan puja, aturang titiang mangkin nguncarang parama santi. Inggih, durus. Ya. Inggih, puput. Inggih, duaning mangkana sampun jangkep atur-atur ida dané sané wénten ring ajeng. Aturang titiang jero pemangku sané malinggih ring balé panganteb kastawayan. Inggih, Ratu Ida Dané, para pamekas sinareng sami, duaning jero pamangku sampun puput ngastawayang minakadi atur-atur sané wénten ring ajeng. Sané mangkin parikramaning sembah jagi pacang kakawitin. Inggih, ukup-ukup tangan kara kalih, kapertama sembah puyung durus munggah. Inggih, dudonan sembah kaping kalih, mapiranti antuk sekar sekar, pangacepé majeng ring Ida Sang Hyang Siwa Aditya, durus munggah. Inggih, dudonan sembah kaping tiga, mapiranti antuk wangi, kénten taler sekar jangkep kangkat. Pangacepé majeng ring Ida Ratu Sedan sané malingga-malinggih ring ajeng. Inggih, durus munggah. Inggih sedunan. Sembah kaping pat, mawali mapiranti antuk wangi, kénkén taler sekar jangkep bakat, pangacepé majeng ring Ida Sang Hyang Samudaya, lungsur wara nugraha. Durus, munggah. Inggih, tedunang raris kepek sekar dué, kasumpah ring swadwara utawi ring karna, cihna bakti majeng ring Ida Betara. Sembah kaping untat, mawali katur sembah puyung, durus munggah. Inggih, tedunang. Inggih, aturang titiang majeng ring jero pamangku sané wénten ring ajeng, tedunang wangsuh padan Ida, kasiratang majeng ring Ida dané, para pamedek sané sampun ngaturang sembah bakti. Sané mintonang anak alit punika dados ka ajeng dumun nggih. Inggih, ida dané sampun sami polih nunas Ida Betara, mangkin cakupan tangan malih pisan matur parama santi. Durus munggah. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, kalugra matangi. Inggih, ida dané pamedak sané wau rauh, sané jagi matur sembah riki ring Wigati Tengah, durus ngrereh malih. Malih jebos, pamuspan ida dané jagi kaénter olih dané mangku sané sampun kacumawis ring balé pamantren. Ida dané sané wau rauh jagi maturan riki ring jaba tengah, durus genah linggih. Niki galah malih kari kacumawis niki dados genah gumi. Inggih, dané jero mangku, sané wénten ring balé panganteb, dados sampun margiang paletan pamuspan kramané sané mangkin. Durus. Oké, dané mangku sampun puput astawayang aturang penampilan ida dané, mangkin nglantur kramaning sembah. Oké, genah inggih dumun, becikan, asana. Om Persada Sat Sarwa Siwa Sukma. Pranayama. Om Angga, Om Utis, Om Kara Sudama. Om Sudama Mesua. Om Ati Sudama Mesua. Ya, hukum tangan kepada rai. Nglantur munggah sembah puja. Terus munggah. Lanjut, betul. Kaping kalih, puspa, serani sekar ajeng ring Ida Betara Sang Hyang Siwa Raditya. Durus munggah. Jauh. Ini tawang deh. Lo lontek kan di kamu. Setawang. Biasanya kan, aduh, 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 biasanya. Bisa. Oké. Nglantur kaping tiga, sembah masrana kawangin utawi lalangkep ajeg ring Ida Betara Ista Dewata. Durus. Baik, betul. Sembah kaping empat, taler masrana sekar, ajeg ring Ida Betara Samudaya, nunas suara nugraha. Durus. Oké, betul. Ada sepi, sepi sekar yang sumpangan ring dhuwur. Nglantur, kaping ungkur, munggah tangan ke selatan sembah puyung, baris matur kamu durus munggah. Tidak ada sinyal. L kan? Sinyal. Three. Status yang ngancang. Ngirim. Oh, iya, betul. Durus dané mangku, sané wénten ring ajeng, mangda Ida, Ida, Ida Betara ring pamektasan sampun matur sembah. Mangkin durus matiang. Asuci Agramas Denira. Kenapa? Tengah. Inggih, sampun makasami polih nunas tirta Ida Betara. Mangkin sineb antuk parama santi malih pisan. Durus munggah. Om Santi, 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 Om. Inggih, ka lugra matangi. Inggih, Om Swastiastu, Ida Dané pamedek sané wau rauh. Sané jagi matur sembah, niki ring jaba tengah, durus ngrereh genah, inggih suang-suang. Sané jagi maturan wangi utawi canang saririka ring ajeng sampun kacumawis. Yéning wénten Ida Dané sané maturan pejati mapinunas napi durus ring dané mangku matur ida ring dané mangku napi tetujon aturan Ida Dané durus. Halo, dané mangku. Ya, betul. Inggih, dané mangku sampun puput ngastawa aturan Ida dané, mangkin nglantur kramaning sembah. Sayaga suang-suang untuk inggih asana. Om Prasada Saditi Sarira Siwa Suci Nirmalaya Namah. Om Angga Sarira Paripurna Namah Swaha. Pranayama. Om Ang. Om Hum. Om Mani Swaha. Kara Sudamam. Om Sudamam Swaha. Om Ati Sudamam Swaha. Ukup tangan kaprarai, lantur munggah tangan pantesan. Sembah puyung, durus munggah. Ambil, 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 ambil. Ambil, ambil, ragan api, api. Santukan sampun makasami. Mangkin cakupan tangan pisan. Kenak jero, kenak dumun. Ida dané pamedek sané wau rauh, galah kari kalugra, durus jagi wénten maturan utawi matur sembah malih jebos, durus ngrereh genah linggih.